Ẹ jẹ́ ká ròkè òwe. Ẹ jẹ́ ká ròkè òwà. Ọmọ Ẹ̀gbá ní ṣọdún lónìí, ẹ jẹ́ ká ròkè. Ẹ jẹ́ ká ròkè òwe. Ẹ mọ̀mọ́ jẹ́ ká ròkè òwà. Olúwa ṣeun ní ṣọdún lónìí, ẹ jẹ́ ká ròkè. Tolúwa ní ṣọdún lónìí, ẹ jẹ́ ká ròkè. Ọmọ Adéláyé ní ṣọdún lónìí, ẹ jẹ́ ká ròkè. Àyànfẹ́ mo dé lónìí, mo fẹ́ lahùn kí Elédùmarè ọba kọ́dá ayé. Ọba tó ti ń bẹ kí gbogbo ayé tó máa bẹ. Ọba tó ní ẹ̀mí gbogbo ènìyàn pátápátá. Mo kí Elédùmarè, mo ṣèbàrẹ̀ akọ́dá ayé aṣẹ̀dá ọ̀run. Olúwa ṣeun tolúwa ni mí, ọmọ Adéláyé mo bá ọ dúpẹ́. Ojú ẹ tún lọ́dún, ọdún ayọ̀ ló máa ṣe. Òní ṣọdún ìbànújẹ́ lágbára Ọlọ́run ọba. Ẹni ọdún bá ti bá láyé, kó dúpẹ́ kó ṣọpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè ọba kọ́dá ayé, ọba ṣẹ̀dá ọ̀run. Happy birthday to you, Olúwa ṣeun tolúwa ni mí, ọmọ Adéláyé. Olúwa ṣeun ilé tí yá o. Ará Akémájò ilé tí yá. Mo fẹ́ bá ọ délé bàbá tó bí ọ lọ́mọ. Mo fẹ́ kí ọ. Mo ní kí n kí ọ. Mo fẹ́ kí ọ délé bàbá tó bí ọ lọ́mọ gangan. Olúwa ṣeun tolúwa ni mí, ọmọ Adéláyé. Ẹ̀gbá nìyẹn o. Ọmọ Lísàbí agbóǹgbò àkàlà. Ọmọ lọ́jọ́ bí máa jó síbi tó wù ẹ́. Òní lọ́jọ́ ìbí rẹ kò ní dọjọ́ ẹkún fún wọn. Tolúwa ni mí. Máa gbọ́ bí mo ṣe fẹ́ máa kí ilé bàbá rẹ. Lónìí mo rí ibà. Lónìí mo rí ibà. Lónìí mo rí ibà lọ́wọ́ àwọn tilé bàbá rẹ. Ọmọ Akémájò méjì. Májògbẹ̀kọ. Ẹrú ní sí ní ẹ̀kọ́ lè sìyàn. Ọmọ Alákéjà bí ò. Ọmọ àṣẹ tí mọmi kíkankíkan. Olúwa ṣeun. Ará Akémájò ní ọ́. Mo ní ojú gbẹ̀rú kó májògbẹ̀kọ. Ó wá bí mi pé torí kíni? Torí ẹrú ní sí ní ẹ̀kọ́ lè sìyàn. Tolúwa ni mí. Mo pè á sí owó, mo pè á sọ̀mọ. Mo pè á sí àìkú tí ṣe baálé ọ̀rọ̀, mo bá ọ dúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè pójú ẹ̀ tún rọ́dún. Olúwa ṣeun, ìwọ lọmọ Lísàbí ọmọ agbóǹgbò àkàlà. Ìwọ lọmọ wómúwómú rorò ń ké ooo. Ọba márùn níjẹ lóde Ẹ̀gbá Aláké nílùú bàbá rẹ. Olúbàrà ọba ni. Àgùrá ọba ní í ṣe. Ọ̀sìnlẹ̀ ọba ni. Olówó òwúrú ọba ní í ṣe nílùú bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ọmọ Ẹ̀gbá. Olúwa ṣeun. Mo ní bọ́dúnbọ́dún pé eégún á máa máwó tútù wá sílé ayé. Títòrò báyìí ní omi àjípọ̀ máa ń tòrò. Káyé rẹ̀ kó lójú. Káyé rẹ̀ kó tòrò bí omi àfòrúrọ̀ pọn. Òní mọ̀ bànújẹ́. Gbogbo ohun tó bá ń dáwọ́lé ló máa já sáyọ̀ fún ọ. Ìbànújẹ́ ò ní kángun sọ́dọ̀ rẹ.
ò ní sunkún lórí ẹbí rẹ pátápátá. àṣeyí ṣàmọ́dún o. olúwa ṣeun tolúwa ni mí ọmọ adélẹ̀yẹ. tọ́mọ níta ló kọrin ewì sí ọ létí. mo ní bó o mọ̀ mí o ṣáà ń gbóhùn lẹ́nu mi. bó o bá mọ̀sà o ṣáà ń jiyàn lọ́bẹ̀. àyànfẹ́ akéwì lèmi jẹ́ ọmọ ìlúkú mẹ́dẹ́mẹ́dẹ́ ọmọ fún ọ̀jọ̀yè. olúwa ṣeun àjọpéjọ ọdún èyí ni láṣẹ elédùmarè ò ní yọ sọnù mọ́ wa lọ́wọ́. àṣeyí ṣàmọ́dún o. mo ní ṣe bá ọdọọdún la mí rórógbó ọdọọdún la mí ráwùsá ọdọọdún ló mà bẹ bí bẹbẹ tí ń bẹ. àṣeyí ṣàmọ́dún lágbára dáàdì má gbàgbé ẹni. ọjọ́bí tó ní kò ní dọjọ́ ẹkún fún ọ. òkè òkè lẹyẹ ń fọhùn tolúwa ni mí. ọlárẹ̀wájú rẹ kò ní ìrẹ̀lẹ̀ láéláé.